ngkana rongorongon te International Labour Day inanon 1860. Moanibongin te namwakaina n Sebetembwa, ke aon tabe iai labourers taani kamwakuri iaon teuana kaawan Amerika ae Chicago. A mwaiti aika bua meuia iai, ao a mwaiti aika ikoaki naba iai. Koron te rawa ni kani bwai ni kirinaki. Ma ngaia are te Ministry of Employment and Human Resource e nora kakawakina Okotia 1 ni Mei, bwa e na bong te labour iaon Kiribati. Let's sing this song to those laborers. We send a salute to them. Let's sing along, Happy Labor Day. Let's raise the flag for now. Ana divisions te MURT, iai te Labor Division, MTC, KIT, oh, the song H. Oin tabeia, kataneiam ana mwakuri, karekean ana mwakuri, ao kamanoam ana mwakuri. Ngaia are e anga raoi taningam ngkoe te I-Kiribati. Okina raoi am tabo e na karikirake arom. Bwa te tabo are ko kan nako ni mwakuri iai e na reke, ao e na mano. Sing this song to those laborers. Let's send a salute to them. Let's sing along, Happy Labor Day, yeah. We like a waving flag. Ti na bauna ara bong aio n te mauri aio, tera raoi te tabomoa ma e na kakawaki Natuara, e na mena iaora n tai ni kona ke totoki. E na memena iaora ngaira taani mwakuri ao taani kamwakuri, a na tangira Atuara inanon ara tai aei. Ao ti na karabwaia kaain te tautaeka ma n aki kabobonga kanoan ara bong ngkai e kona n riki bwa te public holiday. Ma ngaia are ti na taraia bwa kanga. Happy Labor Day. It's a Labor Day. Happy Labor Day. Happy Labor Day. It's a Labor Day. It's a Labor Day. Oh, yeah. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Are nanona bon. Happy Labor Day. Bon, bon. Happy Labor Day. Ko ere ko mwakuri n te tautaeka. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Ko ere n te private sector. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Yeah.